Mushana Productions. Webare mukazi, webare kumbagira okancwa amabere. Webare mukazi, webare kumbagira okancwa amabere. Kamariza, Kamariza, okangambira nayanga, Kamariza, omwana wangye, Kamariza, okaitwa amaizi. Naaba nkureetiire ebijwaro Kamariza, naaba nkureetiire n'enkaito Kamariza, Kamariza, omwana wangye Kamariza. Okafa nooyeta maama. Mukama. Omwana w'aheeru tindikumwenda, nyowe omwana ou ntazaire tindikumwenda. Omwana w'aheeru tindikumwenda, nyowe omwana ou ntazaire tindikumwenda. N'enki? N'enki? Maama, tata wangye n'oha? Ti sho. Tata wangye n'oha? Ti sho. Ku naazayo kumushaba fees, ahabw'enki yaagira ngu nze kuronda tata wangye? Nikwo yaakugira? Kyareetwa ki? Kandi n'okuzimpa, yaaba naayenda kunta omu by'omubonano. Omu by'omubonano? Nikwo yaakugira? Yamaawe. Wa mushaija we, waagambira ki omwana wangye? Wamugambira ki? Haza iwe, haza iwe. Omwana wangye omukurize yaahisa emyaka 17, kwonka niiwe ow'okumuta mu by'omubonano. Okagamba nyine ize nkushwire okuzire, egi emyaka kureba ngu tinyine kaana. Okura shi okanshwera otakukimanya ngu nkuzire? Haza waibwe kumanya ngu niinye nkushungire, iwe na muhara waawe, niinye mbashungire. Niiwe onshungire, ogaruke onshunge n'obundi. Ogaruke onshunge n'obundi. Saasira mwana wangye. okugira ngu tindakugambiire ngu eki tikyo kika kyawe. Omushaija wangye akafa, yaafa oine okwezi kumwe. Hati ku baaheza kumuziika, shwento waawe yaayenda ngu ampungure. Nikwo kurugayo nikwo kubona ogu mushaija orenda kuteeka muri omu mubonano. Ku naijire naagaruka nkahe oine omwaka gumwe naagarukayo, naashanga baafurukireho. Waahurira? Maama, noomanyisa tata akafa? Isho akafa. Mbwenu nyowe tinyine ab'owaitu? Ab'owaanyu obaine, oine munyaanyoko. Hati nyowe tinkuguma aha. Togumaho sho nooteekateeka ngu nonsigaho nanga nyowe nkusigeho nibiba biteeya. Ahu oraagwa niho ndi. Buzima tinkuguma aha. Huumura mwana wangye, huumura mwana wangye. Agandi shi Kamariza? Ndi aho. Nooza nkahi? Ninza owa maama. Naanye naaninduga owa nyakwenkuru wangye mbaire mutwariire omushenga, hati yampa school fees ndiyo ningarukayo omuka. Kwata oru orukwanzi na n'egi eshuuta. Orukwanzi shi n'orwaki? Noijuka buriya obu onyamba omukazi mwirima obu abaire nayenda kunyosya? Kare webare. Ogume onyijukireho. Webare munonga. Kare bye. Bye. Katushabe. Why? Banza oije. Kandi shi n'enki? Kuriya hariyo amaizi maingi. Obanze orindeho omuntu orakwambusyeho. Nyowe buriijo nindabaho tihakundema. Nyowe naabona omukazi niwe yanyambusyaho. Otakayerarikirira nyowe buriijo nindabaho. Kare bye. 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 Bye, katushabe. Bye bye munywani wangye ogyende kurungi. Bye, katushabe. Bye bye munywani wangye ogyende kurungi. Ai, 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 ai. Enjura eriizooba yaagwa nyingi, amaizi ka gaijura, hoona aha nindabaho, kandi Kamariza yangambira. Kangaruke ndeebe nanda araafune eki nandabya. Kangaruke. Naaha ekintu kyona kiranyambe. Mbanze ndeebe ture. Amaizi go gaaba maingi. Hoona gye enjura. Aha nindabaho. Konka ninza kugwamu. Hoona ekiibo kya maama tikirasiisikara kanteera. Ai, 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 ai. Amaizi go ni maingi. Hati oba naaza kugira nta? Nka harya nigairuka. Hoona aga tigarantware. Maawe, kuriya seeri ndashikayo. Reeba hariya gaijura. Kandi ninteeka garaba. Maingi. Iwe mwana we, ka noorira, ku oine enaku, noohunga ki? Tugambire. Iwe mwana we, ka noorira, ku oine enaku, noohunga ki? Tugambire. Enjara egi. Enjara yandemesa n'okuhinga. Ndeete emboga. Noshi n'ebitakuri nabyo ka noshusha ngu byaba bikye. Kanteekire okushusha ngu ni bingi, hoona shi ebi nibiza kummara? Shi n'akahunga kariya kariyo, ka n'akaijo tikaagagire. Kare kankareete nako obundi kakaayujururaho nako obundi. Reero ebitakuri okushusha ngu ni bingi. Aba kunu. Faaza naakushemerererwa. Niinye naakira. Oije turye. Haza nangwa naija naarya. Naatungire kyamushana bambi. Reero kankureetere akatebe. N'akatebe kareke. Ndiyo ningarukaho speed. Musaasire mazima. Mazima. Hati shi isheko ari nkahi? Aya. Haza yaarimu. Konka tinkumanya ahu yaaza. Kandi abato shi? Abato bariyo. Tibiine nshonga. Tibiine nshonga mazima. Na Kamariza? Kamariza ariyo konka hati naarya aha ishomero. Aha ishomero, okay. Hati naamureetera obuntu obu. Naabureetera omwana Kamariza. Mbwenu hati obu ntamushangaho. Hati nyowe nk'omuzaire waaza kubukwata. Reero kandi yaija ogire ota? Nimbimuheereza. Omuhe. Webare faaza. Webare. Ti munonga. Ka waakorera kimwe faaza. Ti munonga otafayo. Niiwe mukora omurimo muhango gw'abazaire. Mazima. Konka eki naaba ninkushaba hati, reka ngarukeyo naanye n'orukiiko aha nanka aha parish. Mazima. Kare bambi. Webare bambi. Kare. Ahu wiiha Mukama ayongyereho bambe. Kare mazima mwebare. Kandi babaijuro bandeebe. Kare bambi. Nobandamukiza. Niiwe baramusye. Kanigye mwana. Waamanya shi? Faaza wa kereziya yitu. Nibakweta oha shi? Nibanyeta Nayebare. Nayebare. Waaba nooruga aha ishomero? Taata waawe n'oha shi? Taata wangye ni Kanyantabe. Kanyantabe? Kanyantabe taata wa Kamariza. Hati Kamariza, ka ningira ngu nawe naaba naagyenda aha ishomero naiwe nimwega hamwe, kabangi muri omu ishomero naayega. Kandi ka waija wenka eriizooba? Kamariza atorokire yaagyenda. Atorokire yaagyenda? Kamariza? Omwana w'aheeru tindikumwenda, nyowe omwana ou ntazaire tindikumwenda. Omwana w'aheeru tindikumwenda, nyowe omwana ou ntazaire tindikumwenda. Mama wandeka, wandeka, hoona wandeka, tata yantwara. Kamaliza. Mwana wangye. Mwana wangye, tinyine ky'okukora. Kare bye mama wangye. Bye bye nagyenda. Konka nagyenda. Mama wangye, obaire nonde.